eth garòfo, eth poranh, per jovar con i dets ed la man. Qu'estiu va per bòsc, qu'estiu va al mulin, qu'estiu fai talharin, qu'estiu manja tut, qu'estiu fa piu piu dret lutz, e pi a l'incontrari. Marmellino, sposadino, lungo di mano, bariloccio, fiacamatoccio. Mi son Tonino Cavagnet ed Poranh. Per véder qual qu'o fasiá virar la langa pi in pressa, na vòta a disiu: «Chi l'è quel là con l'è calà giù d'la calà con la calòta rossa in testa?» E per dir-o un pò pi svicio: «Chi l'è quel là con l'è calà giù d'la calà con la calòta rossa in testa?» Anvina un pò qual è. Mara vie, vent d'anvie, 12 gambe, eut orie, quat cui e doe coe, qual è? Son doi òmi a caval que van en vie. Cora chicho adrocavo da moranse e splavo i ginoi per consolai e pare mare i contavo: «Mi si na bo, mi si na vaca, chi a mal es lo grata. Mi si na bo, mi si na fen, chi a mal es lo ten.» Cora s'estranoava: «Ecciu!» «Che el diavo t'arneghe!» «Caticolo co't veghe!»